Nabi kita, di' mu ba in tuktuk mu in kilay mu? Jari, hisiyu in nagpauso yan? Kamu? Ay, awn nakapatut niyu maghinang sin sara'? Wayruun. In parakala' paghamung sin kababaihan, yan nalilay siyusukul sin kaulamaan natu'. In amu pagniqab, mura-murahan, amu ini nakasuuk, amu na in Bihan hantang. Bihan hantang. Na magbalik. Pa amu in half niqab nasabbut kanina. Ini saplag pa katan. Sabab jimatu ini, jimatu ini kan bride. Ha waktu tiyaunun, naniqabi. Ha waktu tiyaunun, okay, paminsan-minsan, mag-half niqab. Uy. Awn pa kasaksian ku, laung sin manga maas, ay inda, na subay mu higin in niqab mu yan, bat kaw kakilahan sin manga asu kampung. Ini hinda pagka maas. Awn isab, hisukat sin manga kausugan, bihadtu na sadja. Allahu Akbar. Manga kamaasan sin kami. Bukun kitaniyu in naghinang sin manga sara' ini. Bukun, wayruun kapatut natu' imiyan, paminsan-minsan, atawa hangkarayda. Wayruun tuud kapatut natu'. Adakala na makalabut kitaniyu dayn ha manga mamininda sin sara' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hati ku mura-murahan, kiyapagmanpaat in maniyuk-tiyuk patumtum. Mahinang natu' lutuanan, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala, amu in dumampus duun kātu'niyu in kasampurnaan sin Ahlus Sunnah wal Jamaah. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.